Lasi kilo, lasi laso aphuthak abangke non neli sar aphansi apor piponpo kechengsi, lasi ladak ke abangke lason helo. Therefore, in pursuance with the paragraph 14, clause 1 of the Sixth Schedule to the Constitution of India, the Governor of Assam is pleased to constitute a commission under the chairmanship of Shri B. Kalyan Chakravarti, IAS, Additional Chief Secretary to the Government of Assam. Lasi labangso alamthe abangke lahelo, Sixth Schedule aron alo along langdamlo pute paragraph 14 clause 1 along ketok lo isi a-commission kesengji ajakong do. Lasi kopi apotsi labangso a-commission keseng ma, keseng nangkok ma, ma kopi aphan lo ma pu alamthe abangke klardak pen non akhai Sar J I Kathar le kethan ponnang, lasi neli alangliphansi non apor piponlo. Laso commission keseng pen, laso commission kelangdamji ke A B C D an do jo, terms of reference pulo, laso commission kopipi ma kelang lapen keklemji. Isi kelangji abangke notice issue po, claims and objection. Monit atum pen, stakeholders atum pen dengpo. Number one. Number two abangke hold consultations and receive representation. Monit atum pen, songja atum heihui pen, song atum pen, organizations atum pen chingki chethanpo, lapen alanglitum kopi pilone song atum ba monit atum jongsi ketok pen kepidunji pini do ante akagos dengpo. Number C abangke, kethom abangke, evaluate historical, demographic, administrative, geographical, and socio-cultural aspects. Evaluate historical, ilitum a-history, la Karbi Anglong history, lapen Nagaon district pen, Golaghat district pen, Hojai district pen, kopisi kachepho ma, hala itum aphurkimo langpo. Aphrang pen kosonsi kachepho ma. Ilitum Karbi Anglong kaselam aphan pujo titi, Sibsagar district pen, Nagaon district pen, Khasi Hills pen, kethan kethansi, endunchek endunchek si, Karbi Anglong kaselam pu alam. Jongsi laso alam Karbi atum chekroidundet lote, lake ilitum aphan nahokpikpo. Lapen ke demographic, lapen ke monit akhei atum aphai ko-an an lo ma Karbi Anglong arlo. Karbi atum ko-an ma, Kuki ko-an ma, Rengma ko-an ma, Dimasa, Garo, Boro, Khasi, Tiwa atum ko-an ma, lapen siksak muchot abangke Bongali atum ko-an ma, Bihari atum ko-an ma, labang helo non kiri damji ke laso commission atum. La ridamdetpo, ante administration koson ma. Ilitum a-administration ke dak ke autonomous puke Karbi atum angbong kachipisung un a-autonomy a-power abangsi jasemet ke-en. Karbi atum inglong arat atum chepejoi kenang pu a-autonomy le jasemet ke-en kali. Dak ke Karbi Anglong rong aso lapen la song atum, kachesong atum aphan pephobat nang pu a-autonomy power abangsi dak jasemet administrative along ke-en. Arloso atum aphan ka-transfer. Lapen pinso atum aphan ta kam aso aso keklem atum aphan peon, chowkidar, LD assistant, mondol atum aphan ka-transfer. Ajakong do a heloving heloving. Transfer po pepho bat. A family ta papebrek det. Lason ke-un ajakong abangsi dak council atum ke jasemet ke-en. Ha plain district ke LD assistant, UD assistant, mondol, peon, chowkidar atum aphan ke transfer ta transfer pe. Akahelo kahelo ke kaita transfer pe la. Office angbong ansi transfer ke. A table ansi larchot. A duty si larchot titi dak ke. Hala plain district ke. Seta dak abang ke, itum kapisung, kapepho bat, pepho bat un. Council, EM, CEM atum, MLA, MP atum, la rat atum aphan pepho bat, pepho bat un. Lason ajakong abangsi dak ke jasemet ke-en administration along. Laso alam ta langpo. Lapen ke geographical, labang ke Karbi Anglong, ko-an kethema konat nat ma kedo. About a boundary, ahima kololo ma. Hala ahima along kopipi si kedo ma. Laheihui langpo. Lapen ke socio-cultural. Socio-cultural itum angbong, Karbi Anglong arat atum angbong, dak akur kangdei, akur kangtui pu do ma pima. Lapen cultural, keme a-culture ma. Hor ingri nangne pu a-culture ma, kalite ingri tame pu a-culture ma, laheihui lo kelangpo. Lapen ke laheihui submit report with clear recommendations. Ladak abang ke, la D abang ke, lake serious pik ala alam abang lo. Eke phli angdeng, phli a-point abang ke. For inclusion and exclusion of villages with respect to KAAC jurisdiction. La Karbi Anglong border bethe ba arlo anta arong, komat arong si, komat arong heihei si Hojai district aphan kipidet nangpo ma? Komat arong heihei si Nagaon district aphan kipidet nangpo ma? Komat arong heihei si Morigaon district aphan kipidet nangpo ma? Komat arong heihei si Golaghat district aphan kipidet nangpo ma? Laheihui abang West Karbi Anglong ta pen East Karbi Anglong ta, labang ta laso commission atum langpo. Lasi non Duar Amla, Punja pen ha Ouguri an, lake Hojai district, Nagaon district, Morigaon district aphansi pi-etlo pule putame lo, lasi Diphu, lasi Vothatlangso adung ta police station abang nangkebilo, lapen panchayat election ta Hojai a-DC, lapen Nagaon a-DC, lapen Morigaon a-DC si Hojai panchayat election ta nangpedolo, nangklemlo. Lapen Malasi, Dolamara bethe ta Golaghat a-DC si panchayat election nangpedolo. Tar mane alamthe abang, athe abang ke lake hala DC, Hojai a-DC, Nagaon a-DC atum Karbi Anglong arlo nangklem mane lake Karbi Anglong kalilo pu abang lo. Athema neli ta DC ke batai kethom lo, kecheplang dong thom lo. Inut a-DC ke akaprek a-district along kaplote lake DC ta kali lake. DC pulote amethang a-district alongsi DC chotji lake. Anke non ke no Hojai a-DC si Vothatlangso ta nangklemlo pulote la Vothatlangso hala Langroi Parai abang, Karbi Langpi Langroi Parai anke lake Hojai a-district pinchongdet. Lasi non ke ka-confirm-ji aphan si labangso commission nangbilo. Lapen ke la-anchot ta kalilang, mate ne thudetji. La-anchot ta kalilang. Howraghat area ta Bongali saiselo. Apot lake Karbi Anglong arlo le do sita Howraghat, Uttar Borbil kopine ne ke lake general area pen chongdet, general district labang selamdet ta theklo. Lapen Kheroni ta Bihari saise lo apot hadak ta general district pen chongdet ta theklo. Lapen Bokajan ta Bongali Bihari saise lo apot non general district pen chongdet ta theklo. Ante sir, ladak ke klardak alamthe ke lahenlo, ladak labangso governor order lo ba notification lo ke lason Karbi various, kopulo dak ho, Karbi groups pusi dak ketok le yo. Labangso alamdon kachetok ke lasi labangso alamdon kachetok along pensi laso kaifeng lo ma la Duar Amla lapen lapu Duar Bagori lake Dolamara apar an ke kipondet ke hala thoi ajo district kapinchong ke laso MoS pensi ka-effect lo ma la. Kalang lo, lake MoS ke la 2011 MoS ta do. Lapen 2021 MoS ta do. La hini MoS pen lo la. Lasi non la, labangso MoS pen ajoksi ilitum Karbi Anglong alongle bang aphan pidet nangpo. Laso MoS hini pen ajoksi. Lapu le yo non keplang. Ante laso ateng pulo tangte keme-o kalidet pu lake. Laso MoS jongsi implement pulong pute itum alongle si virdet pu mati. La heno lo lasi nelitum ke laso MoS ke deng nangne pu bom lo ke. Sir, ante dak neli la nangjutsudetpo laso PC pu maslai asangho along nangthupo lasi ladak. Non labang ke ladak kopine kedown ahormu dolo pulo tangte objection ta nang raise tame pusi pulo pada ke odi. Lasi ladak ilitum labangso itum alongle hala thoi ajo plain a district ajo keponpedetji aphan ilitum kopi abidi si kedak ilitum kengkam chijor pon nangpo laso aputhak. Laso aputhak. Oh, ma palo Karbi. Nangliphan si nang. Oh. Laso aputhak kengkam chijorji ke la MoS kasohi atum akisung ke vantan lo pu jo. Anke non ilitum song atum nang lo. Song atum mane non political party, APHLC, BJP, lapen Congress atum lo, non kachekroidunde nangji ke. Alanglitum lo, ilitum lo, kipudun nangji ke la MoS pen ateng keklemri pulo ili pudun nangpo. Lapen itum alongri thu ke plain district alongri aphan, a district aphan ke longle ke chehodai nangne. Karbi Anglong alongle ke bang aphan chipi nangne. Lapen Karbi Anglong arlo ta general district pinchong nangne pulo jo ilitum kipu nangpo. Non ke Howraghat pen Bokajan lapen Kheroni ke general district ilitum pinchongdetlo. Athema general amonit atum si election ta thurdetlo ke. Ilitum kroikre kali pusita practically ke ilitum klemdetlo. Ilitum a council atum klemdetlo. General district pinchongdetlo. Akiro pipar pilo sir, lasi laso aputhak abang ke arsi-o alam lo, kadokave atum sitame kamatha nanglo, athema labangso claim and objection apor di, itum aphan nangpidanglo, lasi laso ahut jongsi itum ingsamdunri lo, ingsamdunri pulo tangte labang ke, itum alongle kanghori dokokpo. Athema dak ajahak arong ke kepalut pon ta doji lapen angtan kebi ta dokok alamthe. Apotsi labang ke itum kamatha pame nanglo, social organization lapen anpar tame student organization anpar tame senior citizen atum an tame kamatha nangji aporlo. Athema non labangso than aling seta labangso lamdon mate MoS a-accord apotsi la ka-implement ji aphansi non government atum, Assam government atum bang pori ponbom lo. Lasi labang ke itum kadokave ta cherap nangpo, lapulo ko nangli. Akiro pipar pilo sir, lasi non abang ke neli puthot John Maslai along si damthupo, lasi John Maslai along neli kedamji pu alamthe abang ke lahenlo, hadak tame longle aputhak lo. Lasi hadak tame hydel project kebiji pu haladak ke survey dam dolo council pen, lasi hadak ground reality mane ground report haladak alangli pen arju ponang. আমি শুনিব পাইছোঁ যে তাত আপোনাৰ যিটো আমৰি সমষ্টিত মানে কিবা hydel project হ'বলৈ মানে বিচাৰি আছে কাউন্সিলবিলাকে। গতিকে কিমান মানে সত্য হয়, মানে গ্ৰাউণ্ড ৰিপৰ্টটো আপুনি কৈ দিব। হয়, sewa bangai. Amuji hebe Amreng Hydel Power Project kejong asani chau. Kado pini chau ga, kado padi maha hungdo mandi. Ai phalji phara chiwa matre pasina mungsi koro sani pantha ang Samson Teron mungsi sewa bangai stong. Aro hijinge che majo thala IAS retired officer J.I. Kathar sir lo bang sewa stong. Sorkar along ching khentroi konana nanglo. Indela chinge Amri constituency chinge Tharakunji area 1800 bigha pe mati ko pajikine company ro mungsi osala mungsi ibur do NOC oska na kata ko ching konai do aro sogol bosi do. Aro ku ching kado ebe 1800 bigha ko pe company na mungsi ching sode halga bosi di hunggai do. Kado ching pasi luksan thai do. 11, pe hydel power project kejong osa nanga mathiu Tiwa krai man saktha dong, Karbi krai, di krai hundo. Aro kui rat rao iko guli manya hung tharo boto. Indena musi ching akpare ako manthong mandi ching BJP government amusi ching BJP ko ching support riga, support ri mandi ching inde ko lapung ga ta uni na dena. BJP ko ching support ri mandi tau inde angka chinge mathi pari chathang lido. Borjan homosti bo 18,000 bigha. 18,000 bighas. Solar project. Ego bo, pega lo mosoi lang to, chinge Amriu bo, Tharakunji area bo, 1800 bigha. Chinge agini tini phana jiwar awe khan thuli. Aro hui khidi badi thaido, koi kai thaido, phan kai thaido, hajing kai thaido, mahai ronghai nang mandi thangjai thaido, phadar rao bo sa susu tongo, aro makhani phadar ko do sogol bo siu, kok phadar aro pasi torong be, kebo pisi ko hunggai bo, ching manyana musi, hongli thaido. Pega jidi hungdong gai yo ching pe development hongdong na badi. Ona lina nao pe jiduma oskai pe mathi ko ching company na musi osal gai. Company na osal musi aro chinga musi sagori oson do. 500 jona ba 400 jona na sagori oson do. Pega khado thangdong na badi. Pe company na osal gai ching sagori mano na pu, sagori mano gai bo tau ne tina na mano, ne pisan tina na manyang liu, ar hudo paji kine kone chat rao se manlim de, pe do siba kata lo, che chat rao, Tiwa, Karbi, Khasi, Naga, Rengma, Kuki, Imundo, Singdo, mana musi pusan sial. Mano ngai ko pedo, ne thang thang di no na mano, na chasi posor, na, ne por jonia mana do na man thau, aro ne por jona do rido, ne pisar ko manya. Ar bego ching rahai do na anggai do. Chinge chu thui chu thap la phiri phiri na thuke lo, chinge mati bo. Thailo. Ar kisa do hong do. Ching be paji kine company ro musi phata oska ho ji dinggai do, be do. Chinge mati do, Sixth Schedule, ain jari bidi hunggai do, chinge mati hongya thang ho. Be company do hong do, non tribal chat se diu do. Chinge, Pu development hwang ke jo, chidumang ke bo sing tribal rao e mati ma bo ke, tribal rao se, kejong amano, aya ke jo jing council aphan ase, beko chikri na ho. Tebo council aphan chikri nang ke bo sing, othe othe living ho amano. Aya ke jo sing mati, kone, jat nama duri do, bedo aro samchat kejong gana do sing uthai ala, koni aka. Beka hong are lo, sige thai rao kumai di thai do. Bisi jina aro edon pasi bi thai do. Sige council lo, sing nui do, khonai do, sige council lo member hua nang adong do tribal rao si ke kono tribal aphan pahira aro konya. Pe gisa bong do si thai bong lo hala. Pene bana gisa bong do aro si mati bari ko kone jalan si oslang do. Hajar hajar bigha oslang do. Sing peka peka dai BJP government ko support ribane lap ka kado. Hongdana jabe 10 bosor renio, 12 bosor renio sing. Tebe BJP government ko support ribane sing lap hongdana ja. Ita peka ne kada sing ebe mati bari ko rahai dona si jing ke sing padi rina man. Sing peka ma thangyawa party ko sing support rigai do sing lap hongya sing aro. Pibur ko kodal, pibur ko ta, pibur ko sing chance osia mani sing kodal rokom re chola re se sing rahai dona kono. Pika man se ai man ko ang hiu mo se jong se apa. Kiro report pilo, alangli methang alam si chethan ponlo, labangso hydel project kebiji aphan, haladak lasi kham kedonai pulo, lapen ladak ke alangli puthulo, je laso longri along ke Sixth Schedule alongri pusi, non-tribal lapen company aphan ke longle pilongle pusi, alangli dami than ponlo, lasi alangli methang alam pensi pining ke alangli chethan ponlo, lasi puthot neli non sar alongsi damthupo, alangli along damthupo. Lasi ladak non ison pen ison si vanglo, ilitum mathadam kran cholo, seta arlo pen nangkerok lok lo government atum ke. Lapen non ruling government pu nangkok athema, komatsi kecharibom ma. Ruling government aphansi itum pu nangkok, non kecharibom pulo tangte BJP si charibom. Lasi ahok pen alam abangke non jongsi alangtum aning hang pulo tangte hemprek tame van nangpo. Pijer nangpo, itum akesung aphan tame itum Karbi lapen tribes atum aphan an pejok nangpo. Aron ta itum kerengji aphan pinchong pinangpo. Tangte kopi apot thekthedet. Lasi non abangke ilitum laso ateng pulo tangte ilitum Karbi akhei atum kerengji aphan sar, kerengji aphan pu nangkokpo, athema ilitum aron pensi itum aphan nangpilo, aron nangpidet aphi tame hala kepachunji atum, keklemji atum klemkledet pute aron ta tuna asonsi mandetpo. Sar, lasi ladak ilitum Karbi lo, tribe lo, dak tribe kedo atum an, dak Tiwa punon, Garo punon, Khasi punon, Bodo punon, anparta me Rengma punon, Dimasa punon, Mantai atum punon, anparta me Rengma atum, lapusonsi ilitum kedo, mane Karbi Anglong lake langdam eto pute alir acham di integrity isi, mane, kopulo pudampo, khaiso atum Scheduled Tribe atum si ladak kedo ke-onglo. Tangte kopi apotsi non ilitum lason, mane kachingthur amo punon, kecharli amo punon, lapen longle phelang amo punon, ilitum kepon asonsi theklonglo sar. Itum angkur alam, angkur pulo tangte lahenlo ilitum kopusonsi inte non ilitum Karbi Anglong kepejok. Kopipi lo itum keklem nangji. Rat atum nangchinidun nangji. Rat atum jongsi nangchinidundedet pulo tangte, hala itum akesung kopi apotsi akesung kepobom ma hala abangke nangchinidundedetpo, nangchetongdundedetpo. Sar, lasi itum, for the time being, non amat ke ilitum kopuson pensi itum klem nangpo. Kesung ke la longle phelang ke konsot kalilo. Kesung ke dopiklo, itum uncountable lo dak. Lakha ta un-edetlo. Lasi kopi a-step, kopi akengkam kedeng pensi ilitum Karbi akhei atum tame ning kachirui pen, ba tribes atum ta ning kachirui pen, ahok pen atovar kedam thek aphan kopi abidi dolang nangli pen, rat aphan kethan pen atum. Kachepejokji pusita, kacheraiji pusita, ilitum democratic a-government along ke ilitum aron pensi jat ta klem nangji. Aron pen keklemkle, hile pen pulo tangte, lake emethang si avi kachekokdun ason. Hile abang pikreipo ajahak atum aphan. Nangtum chedannon pupo kipudun ke. Latum chorumdunpo. Nangtum chedannon pupo. La chesongnon pupo. Anke kachesong ahut akaheno akam an keklem, monit aphan ketheng kechok kapithi anta langdun phrongpo la Assam government atum. RSS Bongo Sena atum langdun phrongpo. Anke hala akaheno keklem anke FIR selamsi file along tok-et titi. Halaso file ne chinide, che amen chetene thudet lo ho, kopu ma jong ho. Non kaching kaningje jerding lo masi son file abang neli non puthekthedet lo. Kali confidential pu kali ko pini isi do. Halaso file bi-etpo, anke lapensi apor nanglelo te to chingki anak non ke talks do anak pupo. Anke la talks ahut ke la alanglitum kopima kehang kangtung la birodhi loksi agreement ta pachetokpo lapu klemthu abang ke. Non la kedamtang asong atum anta autonomous state si hanglo. Karbi Anglong cherai krim nangji pusi hanglo. Seta bang hala talks ahut abang ke commission pedo nangji pu puthudet. MoS along ke talk ahut abang ke netum ason, ason, ason pet pot, pot, pomat. Bang non hala government dun ke halasi avarsai enthu amat la agreement ketok, MoS along ketok pusi ek. Avarsai enthu amat la song atum kopima kehang la abirudhe si ako non commission bithulo. Lasi klemthupo bang itum alongle anta ha konat natsi kipim, kachehodai meji ma pu alam abangsi non papedo thurong. La arlo chepangtang nangji pu abang dak avepinlo. Democracy. Kekoi historical pen, lapen demographic pulo, la population ko-an an ma kedo pu, labang e. Apu population do-olo apot, keche aso do-olo apot, keche aso aphan piphlung nang pu dak tokte. Keche aso do-olo apot latum aphan kopisi keklem pime pu ma akeme ke. Ya lason abang ke non lason alliance anatthu si ketok apot. Administrative ta ba opinion ni anta papavedetpo non. Hala servant kep ta pavedetpo. La aphansi dak keklem. Hala paragraph 2, A B C D pu la D ketok, E D F pu bodi, D E F F pu bodi hadak ketok. Jo lapu-an. D E F pu hai lo te. D E F G ano. D E F G lake village council kaselam. La ta hadak ta itum amethang a-council ke chepedo nangne pu alamsi puthurongpo. Servant kep bi nangne. Wala gaon panchayat si bi nangji, gaon panchayat pu pupedet amat village council si bi nangji pu abangsi puthurongpo. Athe sir, dak neli kejokong kangtung la ready. Athema geographical hala boundary jongsi penang atum abangke hala thoi ajo atum aphansi arlo pilo chok pute keche si kedotang pu mati di. Alang. Servant kep ke avedet po ini ta. Thoi area ke nangpilutdunde lo lake. Matha mathu nangne lo lake. Thoi area thu ke Karbi Anglong arlo ke nangpilutdunde lo lake. Kepon thupo, neli kachini ante. Kalang. La hala kepon thuji ke hala dak lo hala Duar Amla anatthu lapen Bokajan lapen ke hala do Malasi lapen Dolamara laheihui kepon ra kapithir hala kepon ta kapithirji aphan abangsi klem thurongpo lake. West Karbi Anglong lapen Karbi Anglong ta. Lapen la-anchot ta kali muhet ta neli pulo. Je ilitum Sixth Schedule area ke tribal area pulo. Council ta vote ta pilongle ka, tribal kali atum ke vote ta pilongle pulo. Election kethur ke aphi alam lo. Vote ta pilongle pusi hala rule along toklo. Seta ilitum keche atum aphan Bokajan along ke election papethurdet papehaidetlo. BJP atum lapen Congress atum lo lahai klem. Lapen Howraghat ta Congress BJP atum klemsi la keche atum aphansi election papehaidet ti. Non dot, non chot kali. Ha Sadhan Dey aphan ta selam nang. Ha komatne a-Bora aphan ta selam nang. Lapen ha non ke Kheroni ta Pawan Kumar Rai aphan ke pehaiverlo. Apot hala ihui ke general atumsi haiverlo. Ane general area lo ke hala. Lasi halaso area ke general area pu declare det nang pu pudet athe. Non abang. Hala ta scattered pu mana, kopo ma, scattered area pu mayong pi mayong ke ho pu ho. Scattered area of Hojai district pu pukok ta thek na. Ada abang. Hala Kheroni abang ke. Scattered pote pu, jejik jam. Oh, jejik jam. Kopi mayong do se scattered pu abang le kopi mayong ke pu ho. Along kaprek ta dodun kok titi hai. Lason a-area si Hojai district pu pudet ta theklo. Lapen ke Howraghat ta Hojai district pudet ta theklo. Lapen Vothatlangso kedo-an ta Hojai lapen Nagaon district pudet ta theklo. Lake hala Bongo Sena atum pulo ke ante. Karbi Anglong lapen Nagaon district kedai an ke Bongo Bhumi pu pu-etlo. 2007 aningkan si pu. 2007 aningkan si Bongo Sena atum kipu. Non halabangso alam si kapachekokji aphan si non keklem ke. Lake Bongo si, Bongo Bhumi keplang-et pa lake. Non Karbi atum ke Mikir Okora pu pa jo. Ilitum paper along, TV along, anta Bongo Sena theklonglo. Seta Bongo Sena ave, put atumi dik along ta mane hangchar bulan. Non anta. Lasi bang Mikir Okora pu pu. Lapen dak isi neli nangdun sulang sar pi West Karbi Anglong, Vothatlangso adunghet, alangli men neli than pondetpo, non social media along anta chethang plutlo la. Bronson Teron, alongle alam ke aputhak, mane pini Nagaon SP atum si vangsi tar pangthek nangtar-etlo dak. Lasi aphrang ke ilitum Karbi Anglong lo, Vothatlangso pulo tangte, setame non abang ke laso delimitation, laso governor order kelong pen apotsi non abang ke Nagaon pardo pondetlo lang. Bronson Teron alongle pu pu. Bronson Teron, silo dan beta lo. Lasi lahelo. Ju pen itum pulo ke ante. Non ke Hojai pulote Hojai ke Bongo Sena atum saisi ke ante. Bongo Bhumi ke ante Hojai ke. Bang university ta dothu-etlo halatum abang ke. Bang halaso university alongsi Karbi Anglong a-college anta affiliate nangji. Tar mane hadaksi registration endun nangji pusi bang keputhu ke ante. Lahelo. Lasi Mikir Okora pusi bang ha textbook along tokdetlo. Amat non anta amonit atum Okora kali mene seta Okora asonsi klemdunbom. Ante la alangli la korte Bronson Teron alongle kopusonsi non khang unlang ma khang unlelo ma, non laso ateng pute governor order ateng pute ante claim and objection dolang, apor do ke dolang, lapen laso commission atengsi kopipi ma ahok kali ma kalang ke lapu le ho. Bronson Teron jongsi alongle ke cheraibomji pute alangli Hojai district dodun nangkokpo he, alongle ke virvedetji mene he. Latum ke, athe aron ateng pensi cheraidunlo pulote alongle ke virvedetji, pute alangli abangsi Hojai asor cheplang, Bongo Bhumi asor cheplangdetpo. Kali la non kopine avarsai dolang ma Karbi Anglong arlo avarsai ke lake mai lale. Lake Bronson Teron alongle alam chot kalilo lake. Lake do-an aphan malo la polling station 11 bo. Ha polling station 11 ha Punja pen ha Oguri an. Lake ili chevanthu thetiklo. Lalo. Lake chevang thu netum pu varet chedan, chesong varet non, chan, chesong varet nangpo seta non ke Karbi Anglong pen ke kachesong itum APHLC atum si chesong thot lo ke lake. Lasi bang KSA atum de chesong si lake. Lale jongsi hala Bongo Sena atum jongsi Khasi pu asonte atum chesongji. Bongo Sena atum jongsi Naga pu asonte chesongji. Seta Bongo Sena atum ke Bengali pinak ke, apotsi chesong si det lo. Lasi rat atum abang ke ahok alam nangchinidun nangkok apotsi inutvet kalidetlo setame inut alangli case pini kepo apotsi ladak neli chongponlo he. Lasi akaprek itum a-polling station pen kepon pulo tangte rong kep rong kre-isi keparlo pon ado alam abang ke. Lasi halahai, hala keparlo pondet a-Karbi atum aphan anta ili ke kanghon pon nangji, kelang pon nangji apotsi halatum ta nangchini pon nangji pu alam he. Kalang lo, mesen alam lo. Muthe alam abang ke lalo, alongle ke pondetlo, amonit atum ta pondetlo. Pondetlo. Amonit atum ta pudun juilo, alanglitum ke non ke Sixth Schedule area kalidetlo. General area alanglitum dun juilo, non ke. Alanglitum ke CEM along ke vang longlelo. Alanglitum haladak Zilla Parishad alongsi dam nangpo. Jat akam pu seta. Ante la, labangso ri claim dun thunei pu abang ke labang ke itum kachesong amo abang si dengpon thunang. Kalang lo, chesong nangpo lake. Lapen ladak isi, Ba chesong nangpo lapen council atum ke doklit ke bang council atum chekroidundet ke ante. Council atum resolution endet tame le kroikredet tame le netum kroikre pura pu tame. La BJP atum he. Ahok amen pu nangkok le he. Tuliram Ronghang akehai, Amarsing Tisso akehai, alanglitum Amarsing Tisso amen pu nangkok athema alangli Land and Revenue lo ke di, EM lo ke. Lasi alanglitum jongsi non netum chekroidunde lake pu ra pura Assam government aphan lopi pu asonte lake chokdetji seta non ke alanglitum ingsamri lo ke. Aron abang ke ha April achiklo 29, non chiklo jon phli bak aphrang pensi lake klemlo. Council atum ke la akagos ta longdun-etlo la ho. Itum abang si kelongdunde chotlo la, neli kamatha second page dun alak la ho. Athema komat mat aphan ne a-copy kipi, labang dun alak la, lake a-copy kipi alam dak klangkledet jo. A-copy ta abang pithuthedetlo ne, care thuthedetlo ne pine lo. Seta KAAC alam ketok, ante a-copy KAAC aphan kepi nangji. Ante KAAC, Karbi Anglong Autonomous Council atum ke lake alam chini-etlo. Ante ingsamri ke ante. Chesongdundetlo ke la, chekroidundetlo ke ante. Lahelo. Lapen ladak non apor dolo pusi ladak isi akehai Bikram Hanse pen nangpachini pon do dak ho, share pon iktha pusi pulo, lasi penap hudi, PGR, VGR along kachesong do pu ko-an ahok lo ne? Penap PGR, VGR alam ha Kheroni kachesongji alam do. Labang ilitum kadokave ta choningrilo, nangdunpet nangji, ingsamjin pensi klemji seta. Ingsamjin pen, kachebohong kachington, kachington, kachingchek lapu kali. Arlong kachevar lason akam kali, kachetheng kachechok lason akam kali. Ingsamjin pensi ilitum hadak chesongji. Lasi ladak pachini pon tha pulo, lasi penap Kheroni along. Apor labang ke 11 to 3 PM si ladak. Baji 11 pen baji 3 adak. Ladak si pachini ponlo ya la, alangli pen tadi. Lasi non abang ke lahelo itum Karbi Anglong arat. Non jongsi mek prang pre bom lang pulo tangte lake ilitum alongle lo, amonit lo, lapen non abang ke ponchet ponchet lo mo angton pen masi laso ateng pute mo Karbi Anglong masi kavedetji aphansi, bang kavedetji aphansi kabor-ilo, lapen laso ateng pulo tangte itum chekhang di pute avedet avedetji. Lahelo itum kaphere megi. Lasi ilitum abang non keklem nangji abang ke lahelo, ilitum kachesong, kachesong ta lahelo, ketok pen kadokave memorandum kesubmit pen anparta me ilitum abang thurpak pen, thurpak pusita itum ingsamjin pensi chesong nangpo. Lake non lapen violence ako pen ningje nangkokpo, ajahak ateng ke politics alam ningjelelo puji mene he. Seta pirthe ke la-an keklem ta politics akam ta isi la lake. Non ilitum aphan, ilitum alongle pavedetpo, Karbi Anglong puta pavedetpo. Kopi apotsi pavedetpo? Kapavedetji atheke Manusmriti along pulo. Brahma asopo Manu si pulo. Brahma si ketoilo. Brahmo pu ke Hindu atum ke Arnam si ketinlo. Arnam asopo, hala ta Arnam so pulo. Ma Manu. Hala si pulo. Tribal atum ke, Shudra atum ke, property ave. Property en longle. Property en longle pulo. Anke Karbi Anglong pu ke, Anglong ke Karbi atum a-property cheplangde. Pu an akethe Anglong longle. Ke Anglong chot kali athoi ta do. La-an ta Karbi atum, anke Karbi atum anke halatum ke Shudra pusi kipu. Kangdai nei atum. Brahma kengpak pensi amahang kethek pusi ilitum aphan kipu. La kitab along ta dolo, kitab kapeklang ong selet luhui le. Kadokave ta kitab ta chenam kami. Ador le sudoi ta kali. Ante non hala RSS atum BJP atum aphan bebohar si itum alongle, itum adet, itum ahavar, itum alongri pavedetpo non. Belek belek kaprek kaprek abidi pen. Non abidi kimi nangkeklang ke lahelo, laso commission lo non. Lapen ke hala solar project lo, hala Napier project lo, JCB, kobe, CBG a-project lo, ason a-hydel project lo, laheihui pensi itum aphan, lapen ke hala Patanjali atum aphan, Godrej atum aphan, Ambani aphan, Adani aphan, lapen hala Sri Sri, kopu mayong te Sri Sri Ravi Shankar. Sri Sri Ravi Shankar atum aphan longle pisi, Karbi atum alongle pavedetpo. Kopi ose pavedetpo. Athe mo heta pulo. Karbi atum ke Shudra ke. Kangdai nei atum lo ke latum ke. Apot latum ke property ke, property longle ke do, latum alongle do pu pu longle lapen avedet nangji pulo mati di. Anke la non keklem ke RSS atum. RSS atum ke BJP aphansi arisim ke-en. Ante BJP along kopisi ta Karbi atum kedunbomlo. Kopisi kachekroidunbomlo. Ante non ke BJP along kedo atum an. Nelitum APHLC along nangdun nangji pupe. Seta alanglitum resign nangji BJP along pen. Adet jongsi kacheraiji pulote BJP along pen ke resign lap nangpo. Lahelo ahok alam lo lake. Ako la jongsi kali pu tangte anpar ke nangchini un-edetlo. Seta itum ke kepo kejok ta pura pet pon la. Kalang lo. Lalo lasi chethan la chethan thek lo, chethan piklo. Lasi la-an angbong pen tame penang an atum ke chinilo, lapen penang an atum ke kachekhang un-e, amethang apok ajoine, amethang ale aphan ajoine, lasi BJP along dunbom. Setame dak itum kachini nangji abang ke lahenlo, nangli ba komane abang pu jongsi kaike mata tangka aphan kamatha amonit pulo tangte, la kalongle ta ingbopo, lapen amethang mata mo lasi virdetji. Lasi ilitum kecharli pon nangji ke lahenlo, ilitum longri aphan karjap ke kejoi ke kali. Ladak asat sonsuri itum dopikji, setame kejut an tame ning kethe pen ahokpet pen karjap thip abang pusi ahokpet ason jaman ponpo, lapen rat aphan ta pajok ponpo. To penang ave talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, ilitum penang ave 517 episode along banghini a-panelist akai Sar J I Kathar, anpar tame itum Amri constituency pen John Maslai tame nangchetong dolo, apor akero bipor pilo, aphan dhonyobad diso, karne. Lapen anpar tame penang ave nangkelangdun don rap, jirpo jirpi atum aphan tame nangtum aphan chorolo, lapen comment nangpidun atum aphan nang chorolo, lapen ason ason. Ilitum ningve abang ke lahenlo, ilitum MoS song throk atum kachetok apotsi non nangkapa-implement ji aphansi Government of Assam atum bor-ibomlo. Labangso nangkepachun asai along abang ke ilitum alongle kanahok the tan ta the. Ba lake theklongvekpo. Anpar tame ilitum labangso kapa-implement ji along itum khangdunde pulo tangte Karbi Anglong alongle ke pon tangpo ke lake theklong. Don marli atum, lasi labangso alongle ilitum kaprek a-district ke itum majority ke avelo, itum methang district pute Karbi Anglong henlo, lasi Karbi Anglong alongle itum kacheraidun thip akenangsot binong. Lasi penang ave talk show abang ke itum lapu-an si kangtonlo, don rap jirpo jirpi atum aphan tame share ik tha, itum ke share pen ajok ilitum adet tame itum jokji pusi ningje pen, abang labangso talk show abang pejutlo. Ajo kome kadokave aphan tame kardom. Kardom.